Пашашын вияр. Шошымсо вӱдла шолеш самырык пагыт мемнан, самырык ме улына. Ме кугешнен ойлена, ме марий улына. Самырык. Мый кугешнен ойлем, мый марий улам. Одо кундемыште, Ижевск олаште илем. Марла ойлем, мурем, сем почеш куштем. Российын гражданинже улам. Уло кумылын Российын кечыж дене саламлем. Мый мемнан организацийын лӱмжӧ дене чыла марий-влакым кушто гына огыт иле, саламлем Российын кечыж дене. Шонем, умбакыжат марийлак моло калык ден тату лийын илат, а шке культурыштым огыт йомдаре. А казыр мый тыланда окем стихотворенийым, кудыжо серен мыйын ачам Емаков Иван Емакович. Марий мый улам. Марий мый улам, мый тышак шочынам. Вожем пеҥгыдемын Чолман вӱд воктен. Пеш ожно тыш толын кугезе кочам, куклен чодырам да пасум эрыктен. Ойлат, кундемна мемнан пеш памашан, илат тыште одо, руш, сӱас, марийжат. Эртен мыняр курым, моктеныт пашам, кундемыштым сынжым тыршен саемдаш. Вожай олыкеш шочылден италмас. Элнет, манаш ял, верланеныт воктен. Иктешыже шочын писатель Петров, а весыште шочын Микай, туныктен. Одо кундемышсе марий калыкем, нӧлталтын шарналтше кумдан марисем. Пеш шокшо саламым тылач мый ойлем, марий калыкемым моткоч пагалем. Пайрем дене!